castillo de Frankenstein. La bola de polvo peleona. ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Es una emergencia! ¡Ah! ¡Me estoy incendiando! ¿De nuevo? No, esta es una buena emergencia. El fotógrafo de la publicación trimestral Doctor Loco está en camino al castillo. Me encanta la publicación, Doctor Loco. Desde hace tiempo ha sido una tradición familiar aparecer en las portadas de la revista que se remonta a mi tatarabuelo y su padrastro. ¡Genial! Estaré en la portada con usted, señor Doctor Frankenstein. Quizás estés, 9. Ahora, rápido, mis Frank mascotas, limpien el castillo antes de que llegue el fotógrafo. Yo voy a salir a peinarme. ¡Vamos, equipo! Si trabajamos juntos, lograremos que este lugar quede totalmente limpio. Tú puedes encargarte de la limpieza, 9. Nosotras nos arreglaremos para la fotografía. Pero esa portada me pertenece. Lo decidiremos a pulso de pata. Parece que al gatito le tocaron las responsabilidades de limpieza. Ay, vamos, chicas, es hora de consentirse. ¡Loti! Yo soy la Cenicienta y soy desasiada y perezosa. Y nosotras somos las feas hermanas y somos unas chicas horrendas. ¡Apestoso! Esta no es la verdadera Cenicienta. Educamos al pueblo, Loti, y les mostramos lo molestas que pueden ser las chicas. ¿Qué cantidad de...? 9? ¡Ya estoy en camino! ¿Ven cómo huye? Ahuyentada por el poder del teatro callejero. ¡Rápido! ¡Loti, al rescate! ¡Gracias a Dios que estás aquí! ¡Las mascotas de Frankenstein me encadenaron! ¡Suelta el megáfono, 9! Encadenaron mi pata al suelo. Cuando yo debería estar embelleciéndome. Realmente no estás atrapado, ¿o sí? ¡Mira! Dices que te dejaron aquí para limpiar el castillo mientras tus horribles hermanas se arreglan para una gran ocasión. ¿Tú puedes leer mis pensamientillos? No, ya he visto antes esta historia, ¿sí? Vamos a necesitar una calabaza y unos ratones. Deshazte de eso y ayúdame a limpiar. Me encanta hacer la limpieza. ¡Terminado! Este piso está tan limpio que puedo ver mi cara en él. ¡Ups! ¡Es mi cara! Bien, 9. Puedes ir a arreglarte que yo me deshago de esta gigante bola de polvo. Este invento me garantizará una portada de la publicación trimestral Doctor Loco. Agua instantánea en polvo. Para un refrescante vaso de agua, solo agregue... creo que encontré un error de diseño. ¡El reportero está aquí! ¡No! ¿Dónde puedo esconder esto? ¡Ajá! ¡El lugar perfecto! Y una vez más, quizás... ¡Ah! ¡Bienvenido al castillo Frankenstein! Gracias por su tiempo. Este lugar huele bien. Batas de laboratorio muy antiguas. Será mejor que tenga algo muy impresionante que mostrarme. ¡Guau! ¡Estoy hermoso! ¡De morir! Miren en lo que se metió el gato. ¡El gato! Cuando estemos en la portada de la revista, nos convertiremos en superestrellas. Y yo encontraré mi príncipe encantado.
Y Heidi se verá genial. Pero tú seguirás limpiando y restregando. No lo haré. ¡Oh, sí lo harás! Ya dije que no lo haré. ¡Sí lo harás! ¿Conocen el armario metálico en el laboratorio del doctor? ¿El que le da vida a las cosas? ¿Ah? ¡Tú eres el sucio! ¿Crees que eres fuerte, no? Yo he expulsado a otros con el doble de tu tamaño. ¡Mira, Melody! ¡Estoy terminando con la pelusa! ¡Sucio! El polvo no está dejando ni el polvo. Y solo hay una forma de derrotar a una gigante bola de polvo viviente. ¡Gigantes productos de limpieza viviente! El armario que le da vida a las cosas. ¡Regrese! ¡Mi banjo de energía solar es un invento brillante! Solo necesita más luz. Es basura como usted. Adiós. Soy una desgracia para el buen nombre de Frankenstein. ¡Sucio! Una violenta bola de polvo. Es tan de la temporada pasada. Estregar, estregar. ¡Brillante, brillante! Pulcro, pulcro. Estregar, brillante. Pulcro, pulcro. ¡Brillante! Estregar, estregar. Eso me gusta más. Locos y ciencia. Heidi está lista para la fotografía. Dámela. Maravilloso. Dame locura. Dame ansia. Completamente enojado. Es maravilloso. Maravilloso. Sucio. Sucio. Disfruta tu viaje. Creo que nuestra próxima producción debería ser La Bella Durmiente. Sí, con un mensaje de que las chicas son tontas. Una sombra que se agiganta. Eso nunca es bueno. ¡Ah, mi príncipe encantado! Después de todo, no aparecí en la revista. Alégrate, Ceniciento, que aparecerás en la portada. ¿Ah? ¡Mírame, mírame! ¡Soy la estrella de la portada! ¡Corre, 9! ¡Está detrás de ti! ¡Saludos, buscadores de lo extraño y de lo más extraño! ¿Pueden sus nervios mantenerlos en pie ante el horror de lo que hay en la mesa del laboratorio? ¡Hola! La creación de hoy es muy especial. Observen. La tortuga rodante. La tortuga normal es muy, pero muy lenta. Pero la tortuga rodante puede alcanzar una velocidad de hasta 96 kilómetros por año. Eso no es tan rápido realmente. ¡Mejorémoslo! Solo un pequeño ajuste. ¡Listo! ¡Adelante! ¡Oh! ¡Espera! ¡Mi mano está atorada! Sí, está loco, pero es mi papá.